Potom na Wučarskim wustawie si ja 3 lata była. Potom su mnie chcieli mieć hižo jako wučarku do Brezovky. Dokež su ju też wučarje za serbšćinu falowali, a za rušćinu sam ja tam dobyła jedno lito, a to byše te poslednje lito na wustawie. Jo, hižo wučić, ale a tam eksamen by tym liczy też nikak činić. Jedno lito sam ja w Brezovce była, tam su też dzieci ze Zdźewina wučovali. Kněz Hermaš je też tam był w tym czasu, to pokaże ze Brezovky. Potom sam ja jedno lito w Trebinje była, dokež je kněz Benno Knopf przy armii był. A 4 a 60 sam potom na Hamorską szulu przyszła, a tam została.